Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. Sa maabot nga eleksyon, aton butohon. Tampad kag sinsiro sa ngalan sang serbisyo publiko, tao nga may panindugan, hindi pagkalintan, aton markahan sa baluta. Oy, mas kubado, nagaano ka? Naga-pro-practice lalo ilyo nga. Nga manaw? Makampanya man ko Aba. Ay huo no? Sugod nagali siya buong kampanyahanay. Ay sang nagligad palulo ilyo. Abaw, di siya dyan naman nagaling mga kandidato Ate laban kag isa lang ang mahambal ko. Ha? Ano mambal mo? Te, Ano? wala kita da. Toy, mabilib ka sa ido namon mo? Nga ano yaw? Amakon mo na ang ido namon niya. Bisan ibutang ko yung sudaan sa lamisa ya. Wala yung ginatakab ya. Ituod, kanami nga ido ba? Bisan ibutang ang sudan sa lamisa, wala ya ginatakab. Oy, Nga anong sudan yun no yaw? asen. Kag hindi lang namon ang abilidad sa ido ko toy. Kaya nga, ang ido namon niya, nagatimpla to ya kape sa amon niya. Ituod, ginatimplahan ka mo kape sang ido nyo? Oo. Kabaloon ako na, Ha? Paano mo nabalaan? ginsugid ba na sa akon sang ido ko? Pero, sagad-sagad pag ito yung ido ko noy. Ngaw. Luwas nga, gapanugid to ya sa akon, sagad-sagad to ya mag-isip. Tod. Oo mangkuto namon to ya. 2 plus 2. Ote. Masabat na siya dayon. Oh. Por. Ugaling noy, nagka-problema ang ido namon. Nga to yaw. Kay ginpamangkot siya namon sang 1 million plus 1 million. Ote. Hasta subong, sige patutaghulya. Grabing abilidad sa mga ido tanoy no. O matuod toy no? Pero ang pamangkot na bala, anong kinalain sang ido kag tao aw? Ala, kadamo bala noy. Laing ginayang ido kag tao. Tsakto ka, kag may isa da sila nga kinalain. Ano, Ang ido, basta palanggaya ka gani, hindi agig ka na pagpabayaan. ang tao ya. Ang tao, bisan ginhambali na sa imo nga palanggaya ka. Pag may makita siya nga bag-o, bayaan niya man ka na gyapon. Hala, nagkanta si Brownie. Binaliwala pa. Mayo kaya re ka di braw. Bro, anong paborito mo nga kanta? Sige be, kanta habi. Naisyaga. Naisyaga. Ba, Enrique? Uy, Kat, ikaw nagalini? Uy, kamusta ka na?
Okay lang ako. Ikaw, daw nagwapa ka na gid subong ah. Inborn niya. Ikaw gani ho, do nagwapo ka na gid. Aba, dugay na ya. Ba? Baw. Dugain to anay lang tadi ah. Gani, kagina pa eh. Pero ngaway ka na nakalagaw dito sa amo na oh. Ah, busy gidabi eh. Kay balo ka naman, may mga negosyo. Madamo ako sa mga ginaobra. Ako gani sa ako man permis eskwelahan. Kamusta ka mo ni... Okay lang kami ni Daniel. Sige hapon, padayon na nagapalanggaanay. Wow, Ikaw, kamusta ang love life mo? ako okay man. Bati ko, may ara ka na ko no? Aba, may pagkamaritis ka man ah. Weh! Hindi, may nakakita lang sa imo. Sa inyo, sang bago mga girlfriend. Abaw. Siyempre bala, sikat ka eh. Oo. Mabuot siya kaga. Guwapa man pariyo mo. Weh, nang bola ka pa ha. Matuod din na. Kagabi mo. Swerte gid ako. Swerte gid ako nga nakilala ko siya. Kag salamat gid ah. Ha? Nga mapasalamat ka sa akon. Salamat gid kay gin busted mo ako. Kay gin panindugan mo ang gugma mo kay Daniel. Ha? Kay kun wala ko makilalang babae nga ginahigugma ko. Ang babae nga nagapalangga man sa akon. Tuod. Sino siya? Sige lang. Makilala mo gid siya sa pila ka adlaw. Pero sa subong, mauna na ako sa imo. Okay. Sige. Oy, Manong Maskubado, ikaw gali? Mawa, manong gid ya. Ano man nabi tawag ko sa imo? Siyempre, may edad ka sa sakon eh. Rose, pwede ko balay ikaw may istorya? Di ano na ginahin mo, ta subungaw? Gapang laba? Oh. Bawa nag-istorya pero laing gid bala nga makaistorya kita nga duwa lang ta. Dua lang ta? Di nga subong pila tao, tatlo? Ay nga ginasupo mo ko rosaw. Ay, ambot si mo. Kung wala ka obrahon, puli to. Pero anon ko abik may hambal kung tanya ako sa imo. Ano naman aw? Nga ginahigugma mo ko? Palangga mo ko? Kag hindi mo ko pag-ibaylo sa iban? Nabatian ko na sa una. Ay. Dapat Manong Maskubado, magpangita ka na lang sa babae nga para gid sa imo. Inang babae bala nga batunon ka? Kaginang hindi ka pagbayan. Ikaw lang abi ang Kay balo ka na gid bala nga may boyfriend ako. Budlay gid sang tao no ngay na bala nga nakaibalo naman na siya nga may partner ng tao pero pilito niya gyapon kig pangaluyagan. pero Ay nako, wala na sang damo pa nga pero tandaan mo ni Manong Maskubado. May nobyo na ako, kag siya lang ang palangga ko. Kagabi ton inyo man nga kung may partner ng tao, hindi na ka magpangagaw. Nanamiyan man ka mo na nga makaguba ka mo sang relasyon. ay. Ay nako, Manong Maskubado, bala ka nanda sa kabuhi mo. Rose, bisan friends na lang kita. Nadumduman mo to sang una, nga naglagaw kita sa ilad Lulo Ilyong. Tapos kasadya sa aton kay upod kita pamutong.
Ha, ganami gani sito kay pagpanaka ko sa lobby eh. Grabing kinananay naton. Uy, Rose? Rose din ka na? Oh, Okay. Hay, ano bala ini nabatyagan ko man? Ay, do excited na ako nga sugaton ako diri ni Miloy. Do sa ano bala? Librehon ni ako sa restaurant. Ay, grabe. Talagsa lang si Miloy diri nagakadto sa balay kay sako siya. Pero subong tsimpuhan agad agad nga ma-date ako sa isa ka malahalon nga restaurant. Wow, Miloy, excited agad ako katama. Tod ka, Lola? Ara ka galeda. Oo, Lola. Nabatian ko gidyaning kumod-kumod mo eh. Wow, ate sige. Dere ka lang ha, kay mahimos ako. Tapos, sa gabi, ikaw lang di isa. Wala siyang problema, Lola. Manglak lang ako eh. May obrahon pa man ako ng module eh. May online class man kami karon ni si Ryan. Ah, ate sige, regards lang ko kay si Ryan ha. Okay ah. Kilalahay ka mo la? Hindi. Baw ah. Abi ko anay kung kilalahay ka mo ni si Ryan. Kay kung makaregards ka, wagas. Ah, ano abra po kay malipayo na ako katama. Natural lang ina, Lola. First date ninyo abi ni Lolo Miloy eh. Ande, kapila naman kami mag-date. Oo, kapila na kami mag-date. Pero una ninyo ini nga pag-date, nga siya ang magasto. Oh hala, Lola, ang phone mo nag-vibrate. Oy, ala, si Puloy ho, nagatawag sa akon. Ay, sabta Lola. Ande ko ano man niya si Puloy nga sige na siya sinabad sa akon man. Ngabin di na lang siya kay Marie Rosing, nga ako gid. Nga Lola, may nahibalan ka man nga girlfriend ni Lolo Puloy haw? Ah, si Marie Rosing bala. Kay ginapro pangaluyagan naman na siyang una. Ay, di nga subong ikaw naman ang luyagan niya haw? Ambot, nagsaylo naman gurong buot niya sa akon eh. Aba, Ay, Puloy, nga nakatawag ka man. Ay, siya. Kumustahan na siya. Okay lang. Nga nakatawag ka. Ang bati ko kuno si Pernil ay hatag na sa busi mo libre. Diyan pa. Paano mo nahibalaan na? May source ko yung katalogid sa akin siya. Ay, may pagkamarites ka man gali, Puloy. Hindi man. Ako na kang utangan ni Miloy. Uy, diyan pa. Luay man ka muna si Miloy nga may ginautangan siya. Ang doktor para sa imo, puro man niya inutangan. Ay, mahibalaan na ni Miloy, malain ka ng buot na sa imo, may guhay ka mo bala. Ay, naku may buhat ng si Miloy. Uy, hindi pa Pamati pala siya umulisan ko. Ano? Ang akong amigo nga Torko, nagkilala kay sila ni Parimiloy, kaya naghula mo si Parimiloy sa iya siyang pinpanel, kaya kung napatindog ni Parimiloy ni gusto niya. Uy, mato. Libog mo naman na siya niya, masikal ta sa pensyon mo sa grupo. Ay, Puloy, hindi pa gamasin na si Miloy ko. Huwag ka siyang pamatuod sina. Ginapakalain mo lang siya kay tungod nga. Kaya gusto mo pa istorya na ka-store ko. Ay, ara na sa hao.
Ari rin Torcorbong. Mayong hapon sa imo nilabasyon. Mayong hapon man sa imo. Turko ka ba tuod? Kusitan ng Turko. Ano ka pautap? Oche? Sino? Naghulam si Miloy sa akong sang mil. Kaya hambal ako na mapatindog siya ng negosyo. Pagiyaan Bombay kag-ahos.